Tutan ah bia kan van rawh dingmi hi US ralkap ah i saupi a rak ṭuan i tu ralkap in pension a la cangmi kan upa si i amah nih a konglam kha a tawi fiannak deuh tein van chim ta selaw voikhat cu ram a buai ka ah US ralkap nih ramleng a buaimi Kawlram a buaimi kongkau ah bawmh awk a ṭha maw timi kongkau te kha The Chin Post zong nih biaton voikhat cu biaruahnak kan rak ngei bal cang i a zohtu zong nan rak um kho men. Tutan zong hi bantukin caan tampi lakah caan kan pekmi cungah lunglawmhnak tampi kan nei ti kha lunglawmhnak bia i van langhter ta ka duh. Asia cu hi tuzaan i bia ka tutan i bia kan ruah dingmi i kan nu nih amah konglam te kha a tawifiannak tein van kan chim ta ding ah kan van sawm ta lai. Okay, duhdawt mi u le nau zaten ka min cu Van Lian Uk, ka Lai min hi Van Lian Uk a si. Ka Mirang min cu Daryl Lambert a si. Kei hi US ah 86 ka rak thleng dahmi si. Kan dung 2020, the end of 2020 ah hin ralkap Marine Corps in pension lakmi ka si. Kum 20 sung ram US America ralkap hnaṭuan ka si i tu hi pension lak hnu ah cozah hnaṭuan ka ṭuan sal i hiti na cozah lam in pehzom pha in ka ṭuan ka rak um. Tu hi Maryland ah ka um si i tu vek caan ah hi Chin Post lam in ṭawan laktu pawl nih hin himi tu kan ram Kawlram i buaipinak le kan US lam i bawm theinak thuhla pehzomnak thawngin hiti thu sudoknak in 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 dil i tu in in khitin biak theinak caan thak kan i ruangah lungawinak tampi kan i thei kha ma ve ka sim duh ve. Kan i lawm tuk. Asiah cun tutan buainak he kan kan theih cio bantukin kum hnih dengmang kum hnih a si cang hei ti ko usih law kum hnih chung hi mipi zong nih a si khawh chung in an i zuam i kan ralkap hna zong nih a si khawh chung an i zuam i ramleng ummi Chinmi hna zong nih kanmah le kan kan ti khawhnak zawn lam cio in kan kan i bawm cio hna kan i zuam cio. Le nangmah pumpak in tutan dothlennak ah hin ramleng na um bu in zei zei tluk in dah na cawlcang zeitluk in dah dothlennak caah hin na tuah ṭuanmi tete nangmah pumpak in a um maw asiloah organization pakhat khat i na va i telnak tete kha dothlennak ca na cawlcanghnak tete kha zaangfahnak na van kan chim kho ta hnga maw? Si himi kan Kawlram a buai thawk ah hin cun kanmah kan kannih cu Maryland ah Washington DC DC kiang i khua pakhat ah um kan si tikah kha Washington DC thawn kan naih tikah kan dungkum 2021 February thlacem March thla thawng ihsin hi demonstration sandapia America hi Washington DC i ummi kanmah Burma Embassy hmai ah lolek military attache hmai Washington khimi the White House tivek the monument capital US Capitol tivek ah a cangvainak thawn Chin Community of USA DC area hohan hak thawn le yang thawn himi kiangkap lam i kan Kawlram Kawlpi Kawlmi pawl thawn pehzomnak thawn sandapia lam ah hi cangvai tampi kan nei kan dungkum ah kha 2021 ah. Cu tukum kha cu yang khal le malte dai deuh ve ken a um i asinain khi kanmah lam i a tul sam vek in fundraising ti vek cu dangdang thil tuah ṭulmi concert ti vek hrangah tla kha vek in cangvai pha in hi tu Kawlram lam i PDF ti vek siseh a dangdang hi ral kanmah khimi Kawlram ralkap pawl khimi dingin kanmah PDF pawl bawm phah dingin khavek cangvai lam ah hi tel phah tla ka sarak si ve. Cu cu si tu 2022 hi cu kan nung vek cu kan cangvai lo dimon khi sanda pia ti vek ah asinain kha cu naukuai ti men sala background in hi khavek concert ti vek fundraising concert ti vek food fair ti vek tuah pha in khi khatin kan cangvai. Cule kanmah himi lam i Congress lam i senator ti vek House of Representative member ti vek multite contact pha in khimi anmah i kanmah tui a cang zomi in National Defense Authorization sung i tel zo vekin Burma bill hrangah kha anmah kha ve congressman ti vek pawl malte senator ti vek pawl khimi pha pha in kha caan hla kan kan rak hmang pha pha. Kai lawm. Ima mipi nih kan hmuh khawhmi kha cu atu bantukin lamzawhnak cun duhnak langhternak i va au le. i cozah zung hmai hei ti bantuk i awka va ngeih deuh kha i US lei i Laimi kan cawlcanghnak ah mipi nih tam deuh kan hmuh khawhmi cu a si i mipi nih kan hmuh khawh lomi phen ah US cozah nih Kawlram buainak kongkau he ai timhmi a ceih a khanmi hei ti bantuk asiloah hluttaw palai pawl US hluttaw palai pawl i pumpak te nan tonmi hna e nan biakchawnhmi hna hei ti bantuk ah kan Kawlram kong he pehtlai in mipi nih kan theih khawh lomi kan theih rih lomi chim awk i van langhter awk mipi sinah van theihter awk a herhmi tete hna na van ngei sual hnga maw? Kei cu ka kan nung kum kha cu ka active zet nain tu kum hi malte ka short deuh. Cucu si asinain no koin cu khi tu timenak ah Indianapolis lamin cu Burma Advocacy Group tivek adang dang CCI tivek pawl in kha annih cu malte active deuh in an um i cu kan nih tla DC tla kan active deuh ko active zet cu silo nain anmah vekin asinain hmun dangdang in hi kanmah i tui kan tu kum i kan thei bik kha cu Sandapia ti bik hi cu malte thi khai mu mal deuh ruangah kha Congress lam sawn in hi ta van lak deuh Congress lam pawl biak deuh ding in kha a caan caan cu ca ngan ti vek lolet la meeting nei ti vek congressional staffer pawl thawn ti vek kha kan rak usa pe deuh i cumi ruangah kha himi athupi kha cu US in bawm thei ding kan mai tuah thei bik mi cu US acozah i Kawlram khami tu ra sit ana shin pawl kha malte pressure pek thei deuh ding in Congress lam in yang tuah thei ding timi kha kan kan hmu deuh ruangah tu i hmun dangdang i hi le organization tete hi yang khal le khavek hrang pressure pek deuh thei ding in kha tuah deuh mi si tikah kha Congress pawl Congress member Congress lam pawl in khavek an anmah nih anmah nih lawng hi kannih nih cu ramleng lam in cu fundraising cu kan tuah thei ko kan tuah reu ko an mi tampi tla an tuah reu ko asinain kanmah rampi America ram nih khimi Kawlram bawm thei ding in cu Congress lam in tuah thei deuh sura kha khavek kha tu kum i yang si priority pakhat thleng deuh mi kha hmun dangdang in kan tuah cio mi si ve. Si ka lawm. NDAA kan kum hlun ah December thla chung i Congress le House nih an fehter i President nih fehternak men a thut cangmi NDAA chung in an telhmi Burma Act Burma Act kha zeitluk in dah kan Kawlram dothlennak caah khan hmual a ngeih hnga, sat a tlaih hnga timi te kha nangmah na ruahnak le na hmuhning van kan chim ta kho lo na lawm ko hnga. Okay. Cucu himi NDAA timi National Defense Authorization Act hi thupi zetmi pakhat a si. Ziang ruangah tu le himi hi cu kanmah US ram kakui himi National Defense amai ngan bekin National Defense tikah kha kakui usi chuk thon sengmi defense thon seng patet mi program huama kha khami sungah ret mi si tikah khami hi cu thupi zet pakhat upadi tio acozah Congress lam i tuah dingmi cule himi cu a ngaingai cu tamara i khimi a tinmi si Congress hnenah himi hi keimah i duh keimah i keimah mithmuh ah kanmah US ram hrang i tulmi national defense hrang i priority program pawl ka tuah duhmi himi pawl hi ka tinmi si tin kha tuahmi si tikah kha president budget te khami kha cu kum tin February hrawng tikah kha khami hi Congress ah tamara nih ap mi si president nih khami sin khi ap hnu ah kha Congress member pawl nih an zoh ding i khami sung i sin an mai duhmi pawl an an tel ve ding an mah i Congress member pawl an mah i priority an an hmu ve mi an mah duh an mah i program deuh tin an ruat deuh mi pawl national defense rangah tive pawl kha an rak tel ve ding mi si cu si 2021 lai kha cu khami NDAA sungah Burma Act tel ding kha cu a cang thei deuh lo. Ziangtle no cha zo khami kan dung kum 2021 February ah tu Burma Burma Kawlram i ana shin Senate cang ruangah khami cu NDAA hrangah tel ding cu President budget a tla um thei lo mi si. Asinain tu kum kha cu ziang kho sele NDAA cu kan tu kum tu kum ka ti tikah 2022 i February thok isin kha khami lai kha cu President budget ah cu himi Burma Act cu um cuang lo. Asinain Congress pawl nih anmah a caan cu tikah kan president pa nih amah i budget Congress a ret tikah a pek tikah anmah Congress member pawl nih anmah i hmumi priority kha an ret an rak telh ve an rak thimi sungah National Defense Authorization sungah kha an rak telh ve khami kha House of Representative le Senate pawl nih an an suinui an simawk an an el awk an an hnu ah khami zaten remcang tikah kha tamaran hen ah president hen i signing ah khat an pek sang mi tikah kha himi Burma Act cu ngai cu kan nung kum 2021 a tla stand alone amah ten lawng um dingin amah ten Burma Act ti kha an tuah tum nain a remcang thei lo. Cu ruangah tu kum hi cu yang khosle kanmah khimi House of Representative member pakhat khimi yang si House of House Foreign Relations khimi yang si committee chairman tuantu New York i House of Representative member Congressman Meeks nih kha khami himi Burma Act hi NDA sungah telh ding tin khama i tumtahnak an i pha in kha a ret mi si khami sin himi yang khal le fam hiti ni tu NDA sungah telh thei mi si amah ten cu stand alone Burma Act an tuah tung sa cu ngah thei deuh lo ding asinain tu kum kha cu NDA sungah an telh tikah tu mitu ka sim vekin a dangdang i tu organization hmun dangdang i kanmah advocacy pro organization pawl nih kan congressmen women senator pawl pressure pek deuh tikah kha NDA sung i tel tikah khatin an support ruangah tu hi tu kan tamara pa nih a sign mi a si. E se mah mah Burma Act an fehtermi kha zeitluk in dah kan Kawlram caah tihmual a ngeih hnga san a tlaih hnga timi zawn te kha fatin nangmah na ruahnak mah nih khan zeitluk in dah kum thong hnih le kum 20 le kum thum chung dothlennak caah thlennak a chuahpi khawh lai ti na ruahmi te ka zaangfah ten van kan Si. A thupi bik cu himi kan nung kum 2021 2021 lai kan au sanap pia lai cu kan mai White House lam ah siseh Capitol lam ah siseh kan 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 duhsan bik cu Congress nih National Unity Government NUG ti vek CRPH a thupi bik cu NUG kha a ti hmat piu ding Kawlram cozah dinhmun in hi NUG hi a si. Curuangah American cozah nih hi NUG hi kan kan khimi a ti hmat kan piu ti kha kan duh sak mi si khami kha khami ruangah hi pressure tampi kan pek mi si tikah tu himi NDAA sungah tel tikah cu Burma Act nih a thupi bik pakhat ret mi cu US acozah nih hi NUG National Unity Government hi kan thokhan kan bawm ding kan kan khimi si anmah anmah duhsan mi hi kan bawm ding i tu ralkap uktu pawl phiat thei ding in NUG pawl hi kan bawm thei in bawm ding ti kha khami Burma Act sungah telmi si ruangah khami hi thupi pakhat si khami tikah ziang khal sile adang adang pakhat telmi thupi bik cu sanction Myanmar Oil and Gas Company Enterprise MOGE timi hi tu Kawlram ralkap acozah i peisa nga bikmi ram khimi yang company pakhat si ve. Khami kha sanction tuah ding. Sanction tuah ding te cu sipuai chet thei ding in US lam thawn pehzom mi company pawl nih khavek pawl thawn tiang hman sipuai tuah thei lo ding in kha tu cu tamra pa kha a khun an pek himi Burma Act sungan cutikah yang cang ding ti le himi MOGE pawl ta multi pressure an nei ding nih khasle cu khatikah kha yang khalen anmah nih Kawlram ralkap acozah thawn pehzomnak nei lo le cu Kawlram ralkap acozah pawl tla hi malte an peisa ngah theimi hi mal ni lan kha chet deuh ding khatin yang khal le mei peisa le kha an kai tu cu himi sanction in hi a ṭhih khai dingmi si. Cule zozo tla sipuai hmuahhmuah tla hi tu Kawlram acozah Kawlram ralkap acozah thawn pehzommi um sile himi Burma Act nih hi sanction tuah thei olzet in tu tamara pa nih sang thu men tu khi tu cu Congress nih siang zomi si. Congress nih okay na tuah thei tu cu tamara nih tla tuah pe la cu ngah ko nain tu cu Congress rori nih hi upari ya in hi an tuah khi an an telh zomi si tikah khami kha a thupi cule a dang pakhat cu yang khal le an ngan mi cu khi People Defense Force ti vek la bawm phah ding malte tu cu non lethal an ti nan non lethal ti tikah hi tu cu a thupi bik cu PDF pawl i mi an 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 mah duh san mi cu လက်နက်ကိရိယာ weapons tivek pawl hi an duh nain himi himi NDAA nih cu a siang lo an himi hrih lo tu NDAA sungah cu himi weapon meithal tivek khavek pawl hi cu a ngah lo. Cura nan li tu te tikah khoi khi mal khi yang si tho hlan yu lam tivek lo let la tu um anmah i human rights abuse tivek pawl kha khoitin bawm thei ding cu humanitarian assistance mi tu i ral ruangah raltlan ruangah timi nak ah tu Bangladesh siseh India lam an tlan tikah hi lo le ta Thailand lam siseh khavek pawl hi khoitin bawm tam deuh bawm thei ding khi khavek lam kha tu tu American cozah in hi NDA sungah tel tikah khami kha tuah thei si ti upadi ya pek zomi kha a ṭha mi pakhat si. Hi cu tu khami representative mi ci ti vek cu himi cu yang khal le game changer ti timi nak ah tu pakhat khat thil tuah tikah hi harsa zet lai tangah beidong zet um lai fang te hi thil ma ma duh san zet mi a trak thleng vek tu Kawlram pawl mipi pawl hrangah hi himi NDAA in khatin ko Burma Act a telmi kha sunlawi zetmi si ti kha a piah a hmuhter. Si kai lawm tuk. Mah chungah khan cheukhat nan chim tawnmi cu NDA Burma Act an fehter cang caah khan US nih Kawlram dothlennak caah US dollar nuai 470 a bawmh lai ti bantuk kha kan bochanmi kan pale cheukhat zong nih an Facebook story te hna khan tarmi kha um pah le kha cheukhat nih cun an kan an zumh ngai le mah tangka bawmhnak kongkau he pehtlai NDAA Burma Act chungah fiang tein um maw asiloah zeiti pungsan ah tangka lei kha bawmhnak pek a timh timi te kha zaangfah tein na van ka fian piak kho hnga maw? Si himi Burma Act sungah cu peisa ziangzat bawm ding tu cu a um lo. Asinain tu cu ziang khal sile State Department kha khami bawm thei ding in lamzin a hlan ah kha cu 2021 2022 ti kha lai kha cu humanitarian assistance hrangah peisa cu an bawm. Million 200 zo lo 300 pawan cin hrawng cu an bawm ko mang tampi an bawm. Cucu khami cu yang khal le tu Rohingya tivek pawl hrang le dangdang tu a thok lam cu Rohingya lam pawl thuan pe pe zong phain si humanitarian assistance khate tu cu khimi himi NDA sungah cu tu i adang Kawlram ralkap cozah duh loin tlanmi pawl hrang tla tel ruang kha amah Burma Act sung le NDA sungah cu paisa ziang zat ti cun ngan lo. Asinain lam tampi ko hinakin tam tu kan nungkum lam nakin cu tam ning ka zum. Zeicahtiah cu cu NDA sung rori a telmi si tikah kha te. Zeicahtiah NDAA cu kanmah Defense Department kanmah kakuai usi thana chu hrang lawng ah hman hi 716 billion mo 730 mo yang si mo khazat tampi billion tampi si tikah tu Ukraine hrang ah million tampi US in an bawm ve lo. Ani cu lennet la lennet ti vek an pek. Asinain tu Kawlram hrang cu kha vek ten ten cun an thleng hrih lo i um, cu ruangah ka zumhnak in cu 4 400 million hrawng cu kim ko le ding an an bawm ngaingai tikah hi. Asinain khami bawmmi hi cu tam sawn cu USAID tio khami USAID agency Aid for International Affair lam le rin kha kanmah State Department tang i USAID timi in hi tawon lak ding ka zumh kha lam deuh in. Si ka lawm tuk. Cuti si ahcun mah NDAA le Burma Act fehternak a nun khawhnak ding caah khan hika ah Burma Advocacy Group le pumpak zong in ai zuammi tampi nan um hna i anmah hika US rammi anmah Mirang pawl kan ti ko la cu asilo pumpak in cun Khrihfabu hei ti bantuk zatlangbu organization hei ti NGO hei ti bantuk lei in teh i Burma Act an pass an fehter khawhnak hnga ding caah an a kan bawmtu a kan aupitu hei ti bantuk an um maw? Uh, kha cu ka thei lo. Kei keimah dinhmun cu ka thei lo. Uh, asinain organization cu tampi cu ka thei ko. Uh, ka thei ko ka ti tikah tampi an tel ve. Asinain an an min pawl cu zaten ka thei lo. Uh, cu ruangah yang yang khal le kan a thupi bik cu US hrangah cu khimi pressure campaign senator pawl congressman tivek pawl hi tu hi cu Burma Act kha thupi tuk ruangah Kanmah tu ramleng lam i thlengmi US i thlenmi kanmah US citizen Kawlram i um Kawlram mi pawl nih hi kha pressure pek tikah hi khami hlawhtling zetmi pakhat a si. Curuah kan thei vekin US cu kanmah khi Indiana Indiana lam ah cu an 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 ti nek nek ve Chin Center ti ve pawl nih hi khami an mai senator pa kha yang le Republican pawl nih malte Kawlram Burma Act kha hlan ah cu kham deuh vekin um theo i khi lo non duh lo deuh vekin pan te asinain kha pressure pek deuh tikah cu a rei deuh deuh tikah cu dangdang tu a hlan kan dung kum 2021 kha cu Mante Republican lam pawl nih malte an kham deuh vekin ruangah kha ngah lo vekin khi Burma Act kha pass theu lo vekin um dah theu in ti ka rak thei dai asinain tu kha cu tu kum 2022 kha pressure pek deuh tikah i khi sum hlawhtlinnak a um cumi sura kha hmundang hmundang pine tampi atla ada ka thei lo nan khimi anmah anmah khi thei tawp in kanmah khi dain ta long slo i kanmah Kawlmi sungin tla hi vek organization cu tam um um pha ve ko cu kha azaten cu ka thei lo nan ka vek cun um tampi cum ko. Pakhat te van hal chap ka duhmi cu tahchunhnak ah US nih tunai van chia bantukin tangka in siseh hriamnam siseh Ukraine kha tampi a bawmh i ka Ukraine le Kawlram hi kan kan tuar ning tuak ah khan cun ai khat ko ti khawh si minung kan thih ning le kan inn le kan lo kan khua pawl kan sungh ning cu ai khat ko ti khawh si i na ca cun US nih Ukraine hi tluk a bawmhmi Kawlram hi Ukraine bantukin a bawmh lonak a ruang kha a ruang kha um lai i mah te kha zeitindah thil um kal ning si phung le phai zu cozah na naih ning si timi te kha na theih tawk na van kan hrawmh kho hnga ma? Uh, a dangnak cu Ukraine le Burma a dangnak cu Ukraine hi cu kanmah i Baltic, the Black Sea kiangkap ah hi Russia aggression, Russia pawl kham ding in cu thupi zetmi ram pakhat si tikah US in cu Ukraine hi Russia hnen a thleng sal ding, Russia kuttang a thleng ding cu a cang a mut an mut ban lo ruangah hi an bawm tampi a bawmmi si. Cule khimi upadi yat la Foreign Assistance Act timi tla um ve khamin hi khavek tu kanmah i thei deuhmi kanmah thawn kanmah ka ti tikah kha American cozah thawn i pehzommi neimi khavek pawl hrangah cu timena ramdang nih an do sule US nih cu bawm ding kha cu sintin a si. Asinain Kawlram thawn hi cu khavek um lo. Diplomatic relation khavek kha um lo. Military to military relation kha um lo. Cule khimi adang yang yang kha le diplomatic relation tikah tla hi Kawlram cu Ukraine level cu lam a si a thleng thei hrih lo. Cu si i tu tla a ngai cu khimi Tu cu a thupi bik cu Taluk pawl le Russia pawl nih Kawlram bawm tuk tikah hi kannih cu bawm kan kanmah lam thleng thei ding cu ralkap pawl nih an duh lo. Ralkap khongsong pawl nih American cozah thawn pehzom ding kha cu khavek tla si tikah kha khavek ruangah tla si cu kanmah US cozah nih hi Kawlram bawm thei ding thu hla kha cu hi ralkap pawl ralkap pawl nih aana nei duh thu an um ding sile cu US thawn hi a cang thei dah lo ding. Ziang te le kanmah kanmah rak a hlan ah khi Kawlram ralkap pawl ta ngai cu kanmah thawn peh zong khi kanmah hnen ah tlawng kai i kanmah i kanmah bu tin dan ti ve kanmah ralkap tin dan training kai ti an an peih sawn. Asinain khongsong pawl nih an duh lo. Ziang te kha vek tuah ding sile cu anmah i senate kha thleng tu si. As kanmah human right abuse le yang yang pawl kha ve kha politic i ralkap pawl tal kha US in cu let khan thei lo. Cusi ruangah khami anmah lamin Kawlram ralkap lamin politic lam ah um duh thotho sile cu khami an phiat thei hlan lo cu Kawlram le US hi cu fully diplomatic tie cu um thei lo ding. Cuvek ruah kha bawm ding khi a har. Si a kai lawm tuk. Cuti si ahcun ko tu kan theih bantukin tukum chungah August thla hrawng ah SAC nih cun thimnak cu tuah an timh i mah tikah khatlei nih NUG le dothlennak tuahtu dangdang hna zong nih mah kha SAC nih thimnak an tuah khawh lonak ding kha a phunphun khan i kham an i zuam ve tikah Mi tampi nih cun kum thong hi kum 13 chungah hin kum 23 chungah hin zei kan ti la kum hlun nakin kum dang nakin a zual deuh kahdohnak zong a zual deuh kho ai ti bantuk te kha an chimmi kha um pah i mah kongkau khan nangmah na hmuh ning zeitin dah kum thong hi kum 13 chung kum 23 chungah i zeitin dah thil um kho timi te nangmah na hei hmuh ning te ka zaangfah ten. Si himi a thupi bik kha cu Burma Act nih hi Kawlram thawn NUG acozah thawn pehzom thei thlang si ti upadi suah ruangah hi cun tu NUG lam in cu an an khi yang yang kha sle Kawlram sung PDF pawl khatin kan bawm thei deuh ding ti intelligence timi hnak ah thohhlan i lam sung lam bawm thei ding lam se cu tu Himi NDAA pass lo ruangah hi tu 2023 sungah cu kanmah ralkap sakhan pakhat khat cu ṭawan an pek ding ka zum ko. Kawlram lam bawm thei ding in khoitin yang vek thu hla nan yang dawh nan tuah thei ding ti hi cu kanmah DOD Defense Department i sakhan ummi pakhat khat cu an ṭawan an hluai ding. Kha cu dan a dan si theo. Cu si tikah anmah kha an sim ding i okay hi cu NDAA vekin Kawlram hrangah khoitin kan bawm thei ding PDF pawl le dangdang pawl hi non lethal weapon ti bek hi non lethal assistance si khoitin ka tuah ding in rak sim u ti kha cu an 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 tu hi an tuah thok thlang ko ding khami si khami in kha kan kau ko i wunji Secretary of Defense kha cu an sim le ding i khami hnu kha tu hnu lamah keimah hmuh dan ti kha cu keimah ruat dan keimah ralkap sung i ka tuan lai ah khatin thil um dan kha cu kha vek si kha khatin tuah ding i khami kan kanmah wunji pa nih hi hitin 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 tuah thei si ye ti ve kha a sim le ding ka zum tamra pan hna te khami hnu ah kha an tuahmi paisa le ziang ve pawl bawm thei dingmi thilri pawl kha hi vek hi vek si ti kha sim le din tin tin ka zum tu cu a thok long suro kha cu ziang tin an bawm ding ti cu thil pakhat kha tuah ding tikah kha a tuah ding tu pawl kha sim tul ti himi nan tuah tu hi vek nan tuah tu himi hi tuah himi cu NDAA nih siangzomi si curuah va sungsan u va tuah thok u yang yang mi pawl tul ding tiin sim u ti kha cu tu kanmah Defense Department in lo tla State Department tlan tuah ko ding khamin kha tu ruah tu kum 2023 sungah cu dangnak cu tampi cum ning um um deuh deuh um sin sin ning kum dangnak in cu. Nangmah pumpak hei hmuh ning ah te tukum nai ah khan RFA nih ramleng NUG ramleng vunci Dozim Ma Ong kha bian halmi kha ka ngai i mah ah khan tukum thong ni le kum 23 hi cu e dothlennak a donghnak ding caah biakhiahnak biakhiahnak tuah kum a si lai ti kha a chim i a chim duhmi cu kum thong ni le kum 23 ah hin cun i kan tei hrim ko lai ti kha a hei ruahchannak a hei zumhnak a chimmi kha si. Mah kha atu nai na van chim bantuk in thlennak cu zeimawzat cu NDAA Burma Act ruang khan a um ko lai i cucu nangmah na hmuh ning ah teh kum thong kum hlei kum 23 hi dothlennak a donghnak ding ca i biakhiaktu a si lai tiah na zum maw silom ah hnu pin lei dah ai peh rih lai tiah na zum? Tu kum sungah cu ṭhel cu kei keimah dinhmun in ka hmuh ralkap pawl Kawlram ralkap an um dan le an honor ting dan zoh tikah cu tu kum cu ṭheh ding cu ka zum lo. A ziang ruang ka ti ti le tu hi tu ti men nak ah a thawk i tla ka sim phapha theu mi si tu hi dayinta le netkain pawl zaten hi lungrual in Kawl ralkap pawl kha do ding sa cun nih thei ko. A remcang ding. Asinain tu kha lungrualnak hi um thei lo. A si tikah anmah nemi paoh an cin tiangah khan do rero men. Kha vek si tikah Kawlram ralkap pawl hrangah cu an awl deuh. Cu tu lo se NDAA nih tla hi khi weapon system ti vek tulmi pawl hi PDF pawl he pek theimi um hrih lo. Cu tikah anmah tein non lethal lam in assistant lam in cun si thei ko nain minung khi pakhat le pakhat do ding cu ralkap pawl do ding cu lennaih tu lennet tha tu khavek ria lo se cu keimah min hmuat so PDF pawl nih cu an nei khavek lennet cu an nei thei hrih lo sirwa tu kum sungah cu famkim ding cu ka dum zeuh hrih lo keimah min hmuah cu tu hi NUG acozah tawun khan pawl nih hi tu American cozah nih tla tan phat ati hmat an piu deuh thlang si tikah hi malte cu khavek lam kha an an sui ni deuh thlang ding tin an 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 rel phapha thlang ding tin cu ka zum keimah zum san hna cu ka mi si. Tu kum sungah cu a dang zet ding cu ka hmu deuh hrih lo. Mm. Uh, cuti pakhat te van hal chap ka duhmi cu ta cu atu NDAA Burma Act chungah khan NUG CRPH uh, PDF hei ti bantuk kha biafang fiang tein makha uh, langhter le tial kha a si cang a si a si ko caah mezu cozah nih uh, NUG he phungning tein i a cohlan cang tinak a si maw asiloah phungning tein cohlannak ding ah hin zei bantuk dah a va herh rih lai i timi te kha uh, phunglam um tining te kha zaangfah ten van hal chap ka duh ko. Keimah mithmuh ah cu himi tu NDA sungah hitin an ngan zo ruangah cu a co Kawlram Kawlram acozah hi NUG a si tin cu American cozah nih cun ti hmanh an piuh tin cu ka hmuh. A si ko na asinain NUG acozah rori hi Kawlram sungah to thei lo ruangah a ram leng in kha bawm phah ding in cu tawan an nei ti kha cu khatin ka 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 hmu ve ka ka hmu ve. Cu si ruangah tu cu yang khal se American acozah nih cu NUG hi a ti hmanh an piu. Asinain ziang yang khal se le ram sung i tu Kawlram sung i ana shin cu ralkap si thotho si tikah kha khami cu anmah tla yang khal le amah US acozah rori li hi khimi yang si khi hlon theimi a si ve lo a ti hmanh an piuh tul ve ziang tu ralkap ralkap acozah cu ana sit ana shin an sinan dictatorship khimi ana hluan khati a tinin lakmi an si ko nain khimi US nih hi tu Kawlram ralkap acozah lai hi khatin hi ne a yang si an an ne a kha lak thei an an ting sak thei ve lo sura kha NUG kha cu hi tu Burma Act nih hi officially in recognize ve in ka hmu ve si ko official recognition si ko ziang tu le hi cu hi yang kha le hi mi cu United States supports effort of NUG ti tikah kha yang tu le an recognize khi mi an let khan lo so cu khatin an ngan lo ding NUG ti ro an ngan lo ding a tho ah cun ngan duh lo kan nung kum Burma Act kan ngan ding ti lai kan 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 khi congressional staff pawl thon kan biak awk lai cu malte NUG ti hi an an khimi duh an ngan duh deuh lo an let khan deuh lo vek a um sinan tu kum tu vekin tu cu Burma Act sung NDA rori sungah tel zo mi si tikah kha cu himi nakin thupi deuh upadi um nawn lo cumi ruah kha hi cu officially Cangan dan cu US US government recognize NUG as legitimate government of Burma. Cun cu an ti lo nain support the effort of NUG. Tio khati ti tikah khami ruangah hi NUG hi cu Kawlram tu Kawlram i acozah si ti cu a ti hmat piu cu si ko. Si si kan theih lomi pin lei kha zeimawzat thil um ning na van kan fian i lunglawmhnak tampi kan nei. A donghnak lei ah te van hal ka duhmi cu aho paoh nih i kan Kawlram pumpi huap kha cu vum ko sehlaw kanmah kan Chin ramkulh chung i dothlennak tuahtu kan ralkap pawl kha one comment tang ah um hna seh ti cu aho paoh kan saduhthah le kan duhmi a si cio ko lai tiah ka zumh le ma cucu atu tiang ma kha a si kho lomi dirhmun ah um tikah nangmah ralkap kum tampi a ṭuanmi na si i one comment tang one comment tang one comment pakhat tang i um kha zeitluk in dah a biapi zeitluk dah hmual a ngeih zeitluk in dah kan ralkap pawl zong nih one comment tang ah kan funtom a herhnak a herh timi te kha zaangfah tein na van kan chim ruah kho hnga maw? Si kan Chin ram tla ngai cu one one comment dang ah um thei sa cu zo zo tla duhsan mi si. Keimah tla cu Laimi ka si ve tikah hi cu kan Lairam kan hmu ve tikah hi a tam sawn cu kan tu hi khuatin in hi PDF te PDF kan nei ṭhe. Khami pawl kha kan anmah tu cu ka hmu dan cu anmah khua le ram hrang lawng kha an do. Anmah khua le ram hrang te kha ṭhanso ding an duh. Kha vek si tikah anmah hrang lawng an do ve ka si tikah khi kan mitu ka sim vekin kan lung kan lungrual thei deuh lo. Kan lungrual thei khi kanmah veve kan kanmah khua le ram lawng khi kan kan tong lawng kan du kan mai kan khimi lawng cuah kha kan keimah min hua cu khami cu a har ding a har ding ziang atule kan kan khi keimah tla Falam ah ka um dah mi ka si ka thei bik mi cu Falam lawng si Halkha lam ka thei lo Thantlang lam ka thei lo Mindat lam ka thei lo Matu lam ka thei lo kha tikah kha. Cunan Matu um pawl nih cu Matu lawng kha Matu lam ṭhanso ding kha an duh bik ding. Cu khi kanmah Laitlang ti kha kan hmu lo. Laitlang kan hmu lo i kanmah kan khua le ram te lawng kha kan hmuh tikah cumi ruangah hi one command tangah um ding cu kanmah i personal ego pers khi ve pawl pride khi ve pawl hi kan kanmah khi ve pawl kha tanta thei ding cu minung lam cu ruat ban har zet. Khami ruangah khi kei cu khami cu ka positive positive ka duh nain khami kan Laimi um nan ka hmuh tikah hi khami te hi cu kan lungrual thei dip ding cu ka zum hrih lo. Sisin nangmah lawng si lo mi tampi hi kong he ka hal an ruahnak ka hal cang hna le e mathan nangmah chim ning kha an ruah ning cio zong si tam deuh cu le Mati siah cun atu bantukin maw mah le pengtlang cio in maw ral cu kan doh peng rih lai maw asiloah zeitin zeiti lam in dah i dothlennak kha kan kalpi ah a ṭhat lai. Tahchun one comment i kan va um khawh lo ding a si ahcun cu bantuk deuh khal cu bantuk deuh cu si kho sehlaw hei ti bantuk in nangmah na pumpak i na duhmi na saduhthah na ruahnak um um maw um ahcun van kan hrawm kho hnga maw? A har re a caan caan cu yang tile khi kan kan Lairam lam i kan har bik mi cu kan tongka tam tuk khi language tio dialect tam tuk tikah common dialect kha timenak ah kan Lairam lam i upa pawl nih hi okay ziang kha sile himi tong kan hmang ding kan tum ding ti kha kan kan tuah thei sila cu tu cu kanmah dialect in pakhat le pakhat kan tongka in kan tongkam kan hmangmi in hi kan ṭhel awk tam tuk. Tu ti men ah na tongmi Hakha tong kan sinan ka lo theithiam ko. Nangmah tla ka Falam tong cu na thei ve ko. Cu khi cunan tu ti men ah Mindat lam pawl nih cun long in thei lo ding. Cu Tidim tla malte ka thei asinain tampi ka thei lo. Kha bek si tikah kha tong thei lo kan tam tuk tikah khami khabek pawl tu ti men ah Kawl Kawl pawl cu Kawl tong an tong ṭheh. Cu ruangah annih hrangah cu khi unit unite ding khimi lungrual ding cu awl deuh. Ya le tongka in hi awl. Asinain kan nih hrangah cu mal khami hi keimah mithmuh cu khami hi thupi bik cu hmaisa bik cu kan kanmah pipu le ram kan pipu le san lai sok hin tong tongka tam tuk kan nei tikah hi khami hi kan buai thlak deuh ṭheh ti kha ka hmuh. Asinain kan Lairam cu Chin State in cu kan um thei ko i cu ruangah hi hmailam hrangah cu khuaitin um ding cu ka thei lo i asinain yang khasle hi mi hmaisa bik in cu kan tong hi yang bik bik hi kanmah Chin common language hi yang bik si ti hi thupi zat in ruat tu ruat tlang hmaisa hnu ah kha adang dang yang khal le cu development lam ah tla hi kan ngian kan aco Kawlram acozah pawl nih tla hi ziang hman kan kan Chin ram Chin state kan Lairam hi cu phara bik la kan si tikah hi priority la an niam bik an in ret sak tikah cumi bek pawl malte khi kha bek pawl communication development lam ah hi kan kan remcang deuh sa cu common language kan nei thei le cu remcang ding si asinain khami ding cu a har lo ding tin ka hmuh. Si tutan ah The Chin Post nih biaruahnak kan van in daih mi chungah tlamtling tein na vun kan hrawmh i cungah lunglawmhnak tampi kan nei. Mah lei in na chim duhmi siaherh bia te hna na van ngaih si ahkhan cun nangmah lei in a kharnak bia te van kan chim piak ta law kan biaruahnak kan donghter te lai. Okay. Si tu vek caan i hitin caan i ṭha in pek i cu hiti famkim ten bia ka theihnak caan in kan nei thei kan hang ngam zet. Kei tla ka thei thei tawp in cu kan Lairam hrangah cu ka ruat ka beidongnak cu tam zet ka nei theu. Asinain khi keimah rori Kawlram ummi ka si Kawlram um sal ka si lo tikah a caan caan cu ka hlawhtling deuh in ka hmu ve. Cu tu hi cu keimah rori lai hi cozah tu American cozah hna tuan sa ka si ve tikah cu ka cangvai duh vekin ka cangvai thei lo tin ka hmu. Cu cu sinan kanmah Lairam hrangah cu ka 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 ruat ringring ka nauhak tein ka Falam in ka rak chuak dah nain Falam lam Lairam lam cu ka hngilh thei ve lo. Asinain keimah lam in cu tu keimah te thei tun sun cu hi tawk in cu ka rak tuanvo cu ka rak tuan ve ko. Tampi sulaw le hmanh ah yang khal le khi kanmah Kawlram mipi hrangah hlawhtlin theinak le Lairam hrang ka tuah theimi tawk tete cu ka tuah phah reo. Tampi sulaw mi le hmanh ah yang khal le famkim ko ding tin ka rak ka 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 zum phah ko. Cu si yang khal le nan himi ngaitu u le nau pawl tla nanmah tla kan Lairam cu zo tla nan duhdawtnak in cu nan nan hngilh ding cu ka zum dah lo i kan kan tuah thei tawp in cu kan tan kan tuan tuanvo hi kan tuan tlang ding ti kha ko sawm duh ve ka si ko lungawi. Kan lawm tuk. A kan ngaitu mipi nan dihlak cung zongah lunglawmnak tampi kan nei.